Nukiaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Aluukkut isiginnaartut tamassi, una Nukiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik Arsi Bingoratta eqqorneqanngitsoortut 4500 kronit makitsissutigeqqaalaassavagut. Taakkunanngalu makitaasoq tassaavoq Nikolaj Christensen, Nuussuaq Upernavimminngaanneersoq, pilluarit. Tassa unnummut pisarnitsitut maani issiaqatissannik pulaartoqartussaavunga, taamatullu aamma nipilersortut pulaartoqarumaarlutik. Taakku saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit ingerlattussaavagut, tassa unnu et, unnu to aamma unnu tre. Taakkuli pitinnagit unnummut Arsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisassarput takoqqaarallartigu. Tassa kingullermik Ittoqqortoormiiniippugut, ullumikkummi tassa sumiissuugut. Uummannaq. Taava tassa imaappoq maannakkorpiaq Uummannamiittariaqarputit nunaqarfinni eqqaaniittuni. Erniinnannguarlu Facebookimi quppernitsinnut Arsi Bingop assitaa ikkutissuarput. Taassumalu ataani allaffissakkut telefonnummer sianerfissaq ilanngullugu peqataanissannut nalunaarsinnaavutit. Tassa oqareernittut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartingajalerpoq, peqataanissannut nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu en, unnu to, imaluunniit unnu tre nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu en. Yes, Folketingimut qinersigajaliivippugut. Ilissi politikkimut malinnaasarpisi, imannak oqalillitut peqataasarpisi, Kasper Elling? Suu, malinnaaniartarpunga kisianni taamatorsuunngitsoq. Imatut itisuumik soqutigivallaanngilakka. Ja. Mali illimmi malinnaasarpit? Naa, uanga soqutigisanngitsoorpara malinnaanera. Soorunami fjernsynikkaangat ila itinerusumik malinnaaffiginngilara. Uagut illimmi arlaatigut isummersukuittarpit malinnaallutit? Sølvtøj iluanni betjentstuimik sulisarama ulluinnarni. Taava ataatsimiittut isiginnaarujoortarpakka tusarnaarujuutaa. Imatut annerusumik tusarnaarpiarneq ajorpakka kisianni ulluinnarni suliffinni tusarnaarujoortarpakka oqaluuttut ataatsimiittut tamakkorujullu. Glenn illimmi? Malinnaasartukassagaluarpunga kisianni mobiilinik eqqoriaatitsinialeraangamik malinnaajunnaartortarpunga. Aap. Tassa unnummut pulaartussagut allarluinnarnik eqqartueqartussaapput, kikkuunersullu takoriartigit. Pulaartussaq siulleq Qasigiarmiuuvoq. Qangalili Nuummut nuunneq. KNR Raatiukkut KNR TV-kkullu saqqumisorujussuunikuuvoq. Ullorlu manna aamma tikillugu. Nunatsinnilu ilisimaneqartorujussuulluni. Tassaavorlu Erna Lynge. Unnummut sammisassaq annertooq tassaavoq qanganilikkersaarneq ullumilu. Pulaartussammi aappaa aamma qangalili ilisimaneqalernikuuvoq. Nunatsinni tusaamasaaqqisut nipilersoqatigiit Sumi tumerparpaartuuffigai. ICC-milu ukiorpaalunnik sulilluni. Tikilluaqqusiuk Hjalmar Dahl. Hjalmar aamma Erna tikilluaqquttooritsi. Qujan. Qujanarsuaq. Hjalmar, ilinni aallarteriarutta, illit ukiorpassuarni ilisarisimaneqarputit aamma. Nipilersortartutut, sumikkunni tumerparpaartutut, aamma ICC-mi peqataasartutut. Taakku eqqaanngikkaluarlugit illit imminut qanoq ilisaritissinnaavit? Aap, 1951-imi Qaqortumi inunngorpunga. Taamani inunngorama Qaqortormiut taavalu aamma ilaquttakka angakka aspersorarsiorsimapput nukappiaraagama. Taama tusartarpara. Tassa Qaqortumi peroriartorpunga annerusumik ittunni ningiunnilu. Taavalu Danmarkimut taamani aallartitaasarallarmat atuartut 1963, 63-imi Danmarkiliartitaasunut ilaavunga. Taava taanna sioqqullugu aamma soorlu Qaqortumi inuunerput eqqaalaassagaanni, tassa piniartutut aamma akornanni perorsagaavunga, tassami taamanikkut ileqquugama Qaqortumi aamma kujataani kippartarneq, tassa qeqertat avalliit, kimmut avalliit, illuaraqarfigigatsigit, taava suli atuarnerput naanngitsoq, soorlu apriilikkunni kipparluta aallartarpugut, taavalu atuarfiup naammassinnginnerani utertarluta. Taavalu atuarfimmi naammassinerput peqataaffigisarluta. Erna, illit ukiorparpassuarni KNR TV-mi aamma raatiumi sulisutut eqqaamaneqarputit, isikkukkut aamma nipikkut. Taanna eqqaanngikkaluarlugu illit imminut qanoq ilisaritittarpit? Tassa oqareersut soorlu Qasigiannguani 52-imi inunngorpunga. Taavalu meeraasimallunga nuannersorujussuarmik. Qanormaa assi massakkut takutissinnaavagut? Imaluunniit Aap, immaqa assingit nuussinnaavagut. Taava. Aajuna assi. Ilisaritinneq. Meeraagallaratta angajoqqaatta amernik suna tamaat amiinnarnik atisaqartinnikuuaatigut. Aajuna tunorliuvunga uanga. Apuseraluta nuannertartorujorujussuugatta nukappiararpassuillu uanga pinnguaqatigisarlugit nuannarisarlugit assut. Imaattoq. Tassa isumannaatsorsuarnik atisalerluta ukiukkut aamma issittartorsuummat. Meeraalluartaqaagut, qimusserartarlutalu. Kisianni taava ilaa Qasigiannguit meeraaffigalugit nuanneqigami taamani. Ukiukkut issittaqisut aamma aasakkut kiattartorujuupput ippernanillu ulikkaarlutik. Taava aamma assitullia takugutsigu immaqa soorlu aajuna meeqqerivimmi, meeqqeriviup silataani naatitsivitsinnik qalipaasunga. Naasunik qalipaavunga aajuna. Immaqa sisamat tallimat missaanni ukioqarsimassuunga. 56, 57. Qasigiarmiut tassa kiattaqimmat ilarsui akuakkit, tomaatit, naatsiivinnilu salaatit, radisillu naatittarpaat. Mamarsaattaqaagut. Aap. Aamma soorlu meeraalluta meeqqerivimmiinnikuugatta, raileriffeqarmat Qasigiannguit meeqqeriveqartikkamikku siusissumik, siulliit ilaattut. Taava tassani aamma meerarpassuulluta peroriartornikuuvugut. Inuuissioraangattalu persuarsiortarsimaqaat, assimi aamma takusaqaqqikkutta aajuna arfinilinnik ukioqalersunga. Inuusannguaq taanna meeqqerisup Inuusaataa uanga kingornikuuara. Dansker Ulla Olsenip inuusaataa massakkut uatsinnut pigaara. Aajuku persuarsiortorsuupput, kalaallisoorlunga meeqqanukarpunga. Aap, saninni. Illormut Aggust Lange ernera, Søren Lange, Asupikkormioq, nukaralu aamma Dorthe saniani aajuna. Taava uanga talerpinni Kattaaq Iversen, Anna Grønborgilu. Tassa tamakkorpassuulluta aamma pinnguaqatigiittarpugut. Nuann. Suu. Qatanngutigiippassuuvugut, arfineq-pingasuuvugut katilluta. Nukappiaqqat sisamat, niviarsiaqqallu sisamat. Ja. Ukiorparpassuarni KNR-imi sulivutit. Suliffik taanna qanoq iserfigeriasaarnikuuviuk? Tassa isumaqarama ilaa taamanikkut atuannguarlunga aasiit paasigakku inuiaat kikkulluunniit imminut takusariaqartut TV-kkut tusagassiuutitigullu. Taava eqqarsaleriarama TV-kkut taamani ilaa Danmarks Radioinnarminngaanniit pilersorneqaratta. Nammineq aallakaatitassiortariaqalerpugut nunatsinni. Taava misissueriarama kursuserlunga aallartippunga Nuuk TV-mi taamani. Naammassigamalu Nuuk TV-meeriarlunga 84-imi KNR TV-mi atorfinillu. Nuannersimaqaaq aamma suliffik pissanganarami ilaa. Taamanilu aamma ineriartortileruttorlunga aatsaat naqqaniit aallartikkatsigu. Nukippassuit aamma atorsimavagut tassunga. Suut pingaarnertut ima suliarinikuuigit? Tassa soorunami meeqqat pingaartinnerpaallugit sulilerpunga. Aamma meeqqanoortussatut. Ukiorpaaluit suliariarlugit ikinnermut ilaa aallakaatitassiortut TV-kkut taava imaat. Sunut tamanut pulasaqattaalerpugut soorlu. Kulturi aliikkutassaartitsivillu uanga nuannarinerpaavakka. Kisianni aamma Qanoruumik aallartitseqataavunga taamani isumaqaratta aamma kalaallisut nutaarsiassat aallartittariaqartut. KNR TV-kkumi aamma aaqqissuisuunikuuvunga. Ukiumut 3 millioner missaat atortarlugit aallakaatitassiarpassuarnik assigiinngitsunik suliaqartarluta. Assaami. Taava Qanorooq siulleqangaava? 89. Taamani tassa Sisimiuni ICC-eqareersoq. Nukissuarnik ulikkaarluta Nuummut angerlaratta isumaqatigiippugut. Tassa aallartinniartut massakkut aallartinngikkutta qaqugumorsuaq kinguartitsissuaq. Tassalu aallartilluta. Torrak. Hjalmar, ilinnut saariarutta. Piniartukkormiuni peroriartorlutit oqarputit. Illit soormita piniartunngorsimanngilimanik tassami perorsaasutit malillugit taamatut? Tassa ittoq piniartuuvoq taava angakka aamma aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqarlutik. Sooq piniartunngorsimannginnersunga, tassami ilaasarpunga ilaanni. Soorlu pingaartumik aatsaat ittoq soorlu aalisariarluni qamallunilu umiatsiaaqqamik angalluteqarluta angalagaanni ilaaffigisarpunga. Taava aamma angaga angalluteqarami. 21 fotiunngikkuni 22 fot taakku par, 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 par. Peqataaffigisarput, ilaatittarpaatigut ilaanni. Taava ataasiarlugu tassa pernartukulassuuvunga aatsaakuluumik. Taamani ataaseraarama tulleqqinngilara. Tassa aamma uanga atuarnermik nuannarisaqarama taavalu allannermik nuannarisaqarlunga, taava aamma taamanikkut 63-imi Danmarkiliartitariaratta Qaqortumi suli efterskoleqartoq. Efterskolemi atuarlunga aallartippunga. Taava qaammatit marlussuinnaat efterskolerpunga tamatuma kingorna Nuummut nuutitaavunga, imaattoq, realskolemi piareersartarfimmi tassa præparandklassimut tassani. Ukioq ataaseq piareersarfimmi atuariarluta taava realskolemi ukiut pingasut naammassivugut. 69-imi naammassivugut taamanikkut. Taava soorunami aallaqqaammut nalorninartarpoq suna inuussutissarsiutiginiarlugu, kujunnit assigiinngitsunik sulisarpunga kisianni periarfissaqaleriarama. Aamma ukiut pingasuinnaariarmata taamanikkut perorsaasut ilinniarnerat taanna qinerakku. Taamanikkut Danmarkimut ilinniariartarneq annertoorujussuarmik nunatsinniit taava 1800-ni ingerlanneqarpoq. Soorlu Ikast-ikkut eqqarsaatigalugu taava taamani aallartikkimikku aamma nunatsinni perorsaasussat Aarhusimi perorsaasseminaariaani ilinniartunngortittarlugit taava 70-imi arnarpassuit akornanni ilinniartunngorpoq. Taanna siorna tassani aamma KNR-imi ilinniartuunikuugama 69 70 aallartilaarnerata tungaanut siullermik Danmarks Radiomi ukiup affaa teknikeritut ilinniartuullunga. Praktikkimik aallartilluta. Taava atugassartai makkua teknikkikujuit diagrammit you name it, tamakku pileriarmata. Immaqa malugisinnaasimagamikku ilinniartitsivunga. Immaqa Nuummut taanna nangiinnaruni pitsaaneruvoq. Taamanikkut Peter Frederik Rosingillugaluartoq Danmarks Radiomi isuusoq. Taava imaat. Immaqa ukiup affaata missaani ilinniartutut sulivunga. Taamani tassa teknikeritut sulillutalu aallakaatitassani immiussisarluta qiviutaanerni qiortaasoqartarluni. Taava aamma teknikeritut speakeriutitaasarput. Imaattoq silassartarlutalu aallakaatitassani tullinnguunersoq oqaatigisarlugu. Nuannarigaluarpara kisianni tassani tusagassiortoq Niels Højlund massakkut peerutereernikuugunarpoq. Assut taassuma oqaloqatigisarami taava oqartarami imminnut illinuna immaqa teknikkimut soqutigisaqarpallaanngitsutut inunnikuna illit sullissinissat soorlu piukkunnarnerusoq. Taava taanna Iiakkut tusagakku. Taava kingusinnerusukkut KNR-iminngaanniit soraarlunga Qaqortumiillunga tassa neqeroorfigineqarama Aarhusimi perorsaasunngorniat atuarfiani 71-imi aallartippoq. 74-imi naammassivunga. Erna ilinnut ikaariarutta. Suliarpassuivit ilagivaat aamma imaattut qanoq oqassaanga. Aliikkusersuinerit. Qanoq immersortarpisigit aliikkut tassa soorlu ukioq naanngujoq imaluunniit suliarpassuivit ilai tamakkua eqqarsaatigissagutsigu. Inuppaaluulluta suliarisaratsigit nuannertaqaaq. Manuskriptit immaqa uanga annerusumik taakku aqutaraakka. Taavalumi aallakaatitassiortut taamani aamma namminneq ila atisassat, atortussat, suut tamaviisa namminneq isumagisaratsigit tassa manusiliorlungalu suullu qaqissanerlugit ukioq naanngujummik aalajangersortarlugit. Ajornanngitsunnguamik tamakku suliassaapput aamma. Manus, ila ukioq naanngujummik pisimasut. Isiginnaartitsisartoqarani pikkorissuni ajornanngitsunnguanik suliarineqarsinnaapput. Ukiumut taamaaliorniarisi. Aap. Imaattoq unami aamma radiomut ikaarsaarnerit. Qanga ima radio TV-lu ataatsikkut suliffigivigit? Naa, naa. TV-miingaatsiariarlunga ukiut arfineq-pingasut namminersortuugama. Taava kingorna TV-leriniarnanga radioavisimi nutserisutut aamma ingerlaqqilaarama. Pensionernissama tungaanut. Aap. Suu. Aamma Hjalmap eqqaavaa ila imaattoq. Qiortaanerit, katiterinerit. Aap, aap, aap. Illit aamma soorlu saqqummiisartutut aamma suliassarivigit tamakkua taamani tassami? Qujanartumik uagut teknikerinnut katitaasarput. Aap. Suliarujussuusarsimagunarpoq kisianni aamma taamani. Suu, tassa ila qiortartaramik qiuutivinni porninngui amittuaqqat. Ilannguit sajuleraangamik ikkunni sapilerlugit. Naalliukkunnartaqaaq. Inuit oqaasii soorlu kukkunerat piiarlugit, katiterlugit. Taava soorlu oqaatsimik oqaatsimut pausitai tassa nalinginnaasunngortinnissaanut teknikkaanut ilikkagassi ilagivaa. Ataasiarluni tanngassimaartinneqarujussuarnikuuvunga torrallaat. Taava qanoq sulisinipajartarpa immaqa taamatut killuilluni? Tassa soorunami soorlu tusagassiortut massakkut aallakaatitassiortut piffissaqartarput aalajangersimasumik. Halv time, soorunami nalunaaqutsersortarpagut neqartarput, una qiorfissaqarpoq allallu. Båndi imaalilaaginnarlugu. Taava takusinnaasarpoq. Suani qiortagassaqarneq. Aamma tusaamavunga teknikerimik immiusseqateqarsimasumik aallakaatitassiortumik ittoqartorujorujussuarmik. Taava taassuma ittoqartunnguit ittoqarneri tamaviisa killorsimagamiuk teknikerip ittoqorunnaarsillunga. Aallakaatikkamikkunngooq taanna ittoqartunnguaq qanoq tupigusussimatigissavara. Oqalloreqqinnaarluni. Tassa taamatut killuisinnaasoqartarpoq. Tassa. Aamma imaattoq soorlu nipilersukkukkunik immiussoqartillugu aamma. Ilaannikkut killuassaqalaartarpoq soorlu. Kisianni soorunami nipilersuut nalinginnaasunngortillugu. Suu. Ja, erniinnannguaq uterfigeqqissuatsigit. Massakkut nipilersortunik tusassuugut, kinamita ullumikkut nipilersortutta pulaartorivaat. Unnummut erinarsortussarput nunatsinni tusaamaneqartorujussuuvoq. Marlunnillu nuussiaqarluni. Ulluinnarni isiginnaartitsisartuuvoq. Erinarsuullu uummatigaasiit taaneqaraangat naluneq ajorparput kinaanersoq. Erinarsortussarput tassaavoq Kimmernaq Kjeldsen. Uummatigaasiit aallarpoq, uummatigaasiit aallarpoq, pissangaleqaaq, pissangaleqaaq, aniinnarumami, aniinnarumami. Marikujoortuit inuit ulluani. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 1717 unnuk 2 aallartippoq. Unnuitsimilu makitaasoq tassaavoq Arnarulunnguaq Hammond Zeeb Uummannaminngaanniit. Pilluarit. Kimmernaq ingilluarit. Qujanaq. Annerusumik immaqa ilisaritinngikkaluarlutit. Kisianni sivittajamma massakkut immaqa nipilersornikkuutaarlutit pianngilatsigit. Sumeerujukkavit? Tassaana ila isiginnaartitsisartunngornikuugama, taanna aallunnerugakku ukiut kingulliit pingasut, taanna suliarigakku angalasarlungalu. Tysklandimiillungalu ukioq kingulleq. Taava assorujorujorujussuaq nuannarigakku. Islandimi suleqqammivunga qaammatit marluk. TV-seriemi peqataallunga. Taava taanna aallunnerullugu nipilersorneq qanoq sammivallaanngilara. Kisianni aamma uteqattaarilerama. Naak nuannaraluaqisut ukua saqqummersinnikuusugut Pilu Frederik suleqatigalugu kisianni aamma nutaaliortariaqalerunarama taamaammat eqqarsarlunga nutaarsiassaateqaleruma imaattoq. Appeqqillattaarumaarpunga. Kisianni suna sukkut tamaana appillattaarpunga. Kisianni tassa taanna nutaaliornissaq aamma pisariaqartarami. Pilersaaruteqarpimmi nutaaliornissamut? Tassa qangali eqqartortarpara elektroniskinik saqqummersitserusullunga inuusuttuaraallungali tamakku nuannarigakku. Hans Olelu oqaloqatigilaartarpugut arlaannik piffissaqalerutta, taamaalluarsinnaavoq. Qaammat kingulleq aamma isiginnaagassiaq isiginnaajarpara Katuami takutitarsi. Aap. Alutornaq. Puisi inorrortuup ernera. Arlaat tigoqaluttuassartaqarpa taanna? Tassa taanna ukioq kingulleq Tysklandimi suliartorpunga, qaammatit pingasut. Das Kind der Seehundfrau. Tyskisut taamatut ateqarpoq. The Child of the Sea Woman. Taanna suliariartorparput. Taava nuannequtigigamiuk tyskit isiginnaartitsinerup silarsuaani siuarsimanerpaarpaajugamik. Ilikkagaqarujorujorujussuarpunga. Kisianni aamma Tysklandiliarama paasivara, uanga tunniussassakka aamma pingaaruteqartupilorujussuusut soorlu uanga aalajangerpakka nipilersuusiassuit atorneqassanersut taavalu soorunalimi kulturerput sammeriaramikku, uanga tunniussassakka ilisimasakka nunatsinninngaanniit taakkua ilisimanngisakka immaqaluunniit inuit kulturianinngaanniit taakkua ingerlateqqit tassa. Taamatut suleqatigiilluta isiginnaagassiaq suliarivarput taava nuannequtaa taakkua qaammat kingulleq maanngaramik. Uanga tyskisumik oqalukkama uffa oqalussinnaananga kisianni oqaluppunga. Taava taakkua maanngaramik tyskit isiginnaartitseqatiga. Soorunami aamma kalaallisut oqallattaarput. Assorujuk qaputsinniaraluaramikku kisianni aamma sukkut tamaana oqartillattaalaaginnarparput. Taava Miki Thomsen oqaluttuartuutillugu taava nipilersuusiat ukua Pilu Lyngip taalliai saqqummersinnikuusakka allallu erinnat atorlugit aamma. Isiginnaagassiaq takutipparput. Suu, aamma alutornarpoq una soorlu ila uanga tyskisut oqalussinnaanngikkaluarlungaluunniit. Immaqa qallunaatut tuluttullu pisinnaasaqarnera pissutigalugu. Tyskisut kalaallisullu akuerigaluartoq soorlu oqaaseqatigiit tamakkiisumik paasisinnaallugit. Tassa taamaakkami. Iluaqutigisupilorujussuuara taanna qallunaatut tuluttullu oqalussinnaanera. Ajornanngitsuaqqamik soorunalimi uku grammatikkia nalunarput kisianni ila allata atuaruminartupilussuugami. Taava kisianni aamma una isiginnaartitsinermi soorlu. Misigissutsit taakkua, soorlu uanga kalaallit erinarsorpunga Tysklandimi. Kisianni misigissutsit taakku qamannga pisumik ila annisillugit oqaluttuariniaruk soqutaanngingajapporluunniit oqaatsissuut. Atornerlugit misigissuseq takutivissinnaagukku tassa taanna. Ila. Takuara aamma Islandimut angallassimagissi taanna isiginnaagassiaq. Islandimi taava qanoq allannguivisi aamma? Suu, taava islandermiusut oqaluttuartoqarpugut, nipilersortoq isiginnaartitsisartuttut, Mikilu paarlaapput, Miki Kalaallit Nunaanni kalaallisut oqaluttuarluni taanna islandermiusut. Kisianni piffissakikkatta tuluttut oqaluppunga tassani, kalaallisullu, tyskisullu akulaartoq. Taama kalaallisuunngortinniarnerani qanoq piffissaqartigaasi allanngortiterinissi? Tassa maanusi tamaviat nutserparput, Mikip nutserpaa. Taava piareerluta, tyskit imatut suleriaaseqarami ila takkukkuit oqaasissat suna tamaat alanngaangassat ilisimareersuugut taanna piffissaajaatigissanngillarput. Aamma. Taava suna tamarmi sukangasoorujussuarmik ingerlaagami aamma ilinniattaavoq. Uanga iluarisorujuara. Torrak. Suleriaaseq taanna. Qinersingajaliivippugut, allarluinnarmut ima saappunga. Qinersingajaliivippugut, illit politikkimi arlaatigut oqallittut malinnaasarpit, imaluunniit oqalliseqataasarpit? Ilaana tassami malinnaaniarsarisarpunga aamma TV-kkut ippassaani oqallimmata, tusarnaarpakka, pingaaruteqarluinnarpoq uatsinnut tunngasuummat. Uagut una inuunerput pitsanngorsarniarlugu taakkua sulisut. Taamaammat pingaartilluinnarpara malinnaanissaq. Taavalu aamma piviusumik aqaneq. Realistiskimik taakkua soorlu ornigiuminartut asuli qineqqusaassutigiinnarnagit qineqqusaarutissat massakkut soorlu taakkua pisut kingullermik eqqartorpaa ila, neriuppunga, sulilluarumaartut, kinaluunniit qinerneqaraluarpat. Assorsuaq kikkullu tamarmik nasaarfigisussaavakka taamatut suliaqarusuttut sinnerluta. Ila. Erna Hjalmalu, inuiaqatigiinnut taamatut tassami politikkikkut oqallittoqartillugu, peqataanissaq imaluunniit malinnaanissaq qanoq pingaaruteqartigisoq? Isumaqarpunga pingaartorujussuusoq soorunami, ukua qinersinerit massakkut Folketingimi qinersivarput ila siunissaruna qanoq isikkulik anguniarlugu, qinigassanngorterrat. Taamaattumik, soorlu aamma naliliisinnaaneq, taavalu aamma tusarnaarsinnaaneq, taavalu aamma imaattoq. Ilaatigut, soorlu malugisat naapertorlugit, ilisimasaqassutsit aamma nalilersortarpakka uanga, pissutigalugu soorlu qineqqusaarniaraanni aamma, ilisimasassarpassuaqarami imaanngilaq suut tamaasa ilisimaneqassasut kisianni, ilisimasaqarneq taavalu aamma, soorlu assersuutigalugu uani Folketingimi soorlu Danmarkimi pissutsit Folketingip ingerlaassia ilaalu ilanngullugit, ilisimasariaqarput. Taava, tassa, kimernatigullu qassuumik ataqqinarput tamakku. Aamma inuusuttorpassuugamik. Aammalu tupinnanngitsumik soorunami, imaat qineqqusaaqqaartut, aamma amerlapput. Taamaattumik imaat nersortaqaakka, pikkorissutsiminnik, takutitsigaangat. Ilissi ukiorpassuarni aamma ilaatigut aasivilerisutut ilisarisimaneqarpusi. Qanoq ippa taamanikkut oqallittarnerit uummaarissut uanga takorloorsinnaavakka taamanikkut. Qanoq ippa? Taamanikkut 76-imi Aasiviup siulleq Narsap iluani qavani, Narseqqaani Kuannersuit massakkut, pilersorusiorfigineqartup, kanannaqqani. Aasivipput. Taanna sioqqullugu, uanga toqqaannartumik peqataavunga. Qaqortumiikkaluarlugu Narsami inuusuttut ataqatigiit taamanikkut, pilersaarusiorpaat. Kisianni uagut Qaqortumi, pilersaarusiortussanik pilersitsivugut aningaasat katersilluta angalanissat, nerisassat, sorpassuillu aamma imaatorlugit. Piareersarlugit. Imaattoq ulapinnartarpoq uanga, maani tamakkerpakka taamaallaat, Tunumi paasiveqarmat peqataanngilanga eqqaamanngilara, qassimiunersoq. Taavalu aamma, aningaasat ateqarfik Aasivimmi, siulittaasuunikuullugu ukiorpaaluit. Tassa feriarluta tamaat atortarparput taamani. Ukiut siulliit taakku ingerlanerini, 76-imi, 96. Imaattoq, annertoorujussuaq piffissaq. Aamma nuannarigatsigu aamma qilanaartarnermik, Aasivilluni nuannertarnermik, peqataarusunnarlunilu taamaattoq. Aamma suliaq soorlu, piumassutsimik sulineq uanga nuannarisuugakku. Uanga, inuppassuulluta, suleqatigiittarpugut, angalaqatigiittarlutalu nuannersorsuaq. Suu. Marluullusi suleqatigiinnikuuvusi aamma Aasiviup nalaani. Illit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk Aasiviit taama? Aasivimmi tassa oqallittaqaat inuusuttut, inuit tamarmik peqataasut utoqqaat meeqqallu aamma sammisassaqartinneqarlutik. Kulturitsinnik, kivitsisuuvoq Aasivik. Aasiveqqaarpugut, aasiveqqaartarnerit kingorni kingorna soorlu inuit ilaat immitsinnut akuerinerulluta, allaat meeqqagut kalaallit atiginik atsersoqqilerlugit nalinginnanngortorujuuvoq tamakku ilaa imminut tatigilerneruneq. Oqallittoqartaqaaq Aasivinni aamma assersuutigisinnaavara taamanikkut ullumikkumullu ilaa pissutsit assigiinngissutaat. Assersuutigisinnaavara Aasivik, 77 kingorna. Politikerit talerperliuniaq radioavisikkut oqaaseqartinneqarpoq. Uffalu Aasivimmut pallinngutinngivissoq. Aasivik pillugu qaputsikuttooriarlugu. Taava aasivilerisut akerusummata pissutsit piviusut eqqartorniarlugit itigartinneqarlutik. Tassa taamanikkut taama ingerlappoq. Allaat erinarsuutit kalaallisuut raatiukkut aamma atornissaat, soorlu paquminartutulluunniit ilaasa isigisarpaat. Imaat ittarnisarsiut. Oqaannaraanni. Ilaa. 77-imi Ernerpaap oqaluttuaap uterfigilaaraanni. Tassa aasami suliarisarparput pinngitsoorani kulturertarassoq taavalu oqallinnerit, aamma tassa marloqiusanngorlugu suliarisarparput. Una 77 eqqarsaatigalugu taamanikkut Mannarsi Matthæussen qajartornermut tassa takutitsissanngorlugu peqatigivarput. Taamanikkulli ukiut tamaasa Aasivittuni, Aasiviinnerni nulialu Agustina peqataasarput. Taamaalilluni aamma Qaannap ineriartoqqilernera aallartippoq, allaat soorlu peqatigiiffeqalerluni assigiinngitsunik sinerissami taavalu aamma qaaniornermi ilinniartitsinerat ila ilanngullugu. 77-imi aamma taamanikkut Tunumiit imaat inngertartut. Ja. Imaat Miilikakkut tikeraartorivagut taava aamma inngernermik annertuumik takutitsillutik aamma ukiut arlallit malittarivaatigut inngeriartartut Aasiviinnerni. Taavalu soorunami aamma nipilersortartorpassuaqartarpoq assigiinngitsunik. Aasivinni aappari. Unnuarianngortarluni, ilaa, qaatittarluni uani. Isernersuaq kaaviinnarpoq. Aappariinngortorpassuit. Aappariinngortorpassuit, ilaa. Oqaluttuarigaanni qanittukkut aamma. 76-imi, naa, 77-imi Qullissaniikkatta. 79-imi Qullissanukaqqikkatta naalungiarsupparujoq. Illit aamma immaqa. Angajoqqaat 77-imi. Suu. Nuann. Kimmerneq ilinnut saakkutta, ullumikkut Aasivik pisariaqartipparput. Tassa aallaqqaammut oqarusuppunga qujassutissaqaqaagut makkununnga. Uagut, ila, makkua kinguaavi. Immaqa iluarusuppallaalerluta aktivistit ikilinikuupput. Nalunngilara ukiut sisamat matuma siorna Aasivik aallarteqqikkaluartoq, 12-imi Aasivittoqallattaavoq ila. Kisianni anersaat taanna suli uagut inuusuttut sakkortunerusumik ingerlateqqikkusussuseqartariaqarunaraluarparput. Ila tassani 12-imi Kapisiliup eqqaani Aasivittoqarmat oqallinnertaqarpoq aamma pissarsiaqaqaagut taqqamani peqataanitsinni nipilersortoqarlunilu. Aa, nuanneq. Kisianni ilumut qujassutissaqaqaagut uagut, immaqa amerlasuut eqqarsaatigisanngikkaluarlunga. Kisianni una tulluusimaarnerput ila kinaassutitsinnut soorlu tanngassimaarluta ingerlaqqissinnaanerput ajornartorsiuteqarpallaarneq tassami ila immaqa iluarusunnermut massakkut soorlu isiginnaartorujoortutut pissusilersorpugut. Kisianni amerlapput aamma inuusuttut massakkut soorlu assigiinngitsunik aktivisteqarput. Assersuutigalugu Niviaq Korneliussen qanittumi imminortoqarpallaaqqimmat nunatsinni ila annaasaqaqqikkusunnani nammineq kajumissutsiminnik taamatut pisoqatigiippugut allagartaliilluta imaaliallakkami sinerissami kikkorparpassuit ilannguppoq qanittumi aamma silaannarpoq kissikkiartornerani inuusuttuaqqat eqeersimaartumik maluginiarpakka. Nuanneq. Ullumikkut, Taamaattumik tassa Aasiviit amigaataasorujussuusut malunnarpoq ullutsinni oqalliffiit ila ajoraluartumik ajornartorsiussuagut ima annertutigaat pimoorullugu oqallitigisariaqarlugit iternatik tikillugu. Aamma ullumikkut immaqa qiviaraanni ila ikkattuararsuarmi oqallinnissaq ajornanngittuararsuanngorsimavoq Facebookikkut. Suu. Ila taamaaliga. Imatut inuttut tikinnata immaqalu qanoq ilummut suli eqqartueqqinnata inuttarsiuilerlutalu immaqa ila oqallittaatsip tungaatigut tassani eqqarsaatigissagutsigu. Ja. Hjalmar, illit aamma atuakkiornikuuvutit Aasivinnut tunngasumik. Aasiviup pillugu aana atuakkiara. Tassa 76-imi, 96-imi paasivittarnera tamaasa assigiinngitsunik oqaluttuaralugit taavalu pappia Aasiviup arkiversua. Atorlugu nassaaq assigiinngitsut inuit ilaasa tigummisaat uanga nammineq pikka, Ernakkut, ilaat ilanngullugu tamakku inississorlugu taava asserpassuaqarpoq naluara suli tunisaanersoq kisianni. Kisianni bibliotekimi atorniarneqarsinnaavoq nuannersorujussuaq. Assut, qimerlualaartarpoq. Aamma inuppassuit Ilaagami assut. Una kalaallit ila ataatsimoorneratut taasinnaavoq tassami kalaaleqatigiit ataatsimoornerput. Taava kisianni ICC-mut saakkutta assersuutigalugu. Aap. Naggueqatigiit ataatsimoorfiit. Qanoruna pingaaruteqartigisoq naggueqatitsinni taamatut naapeqateqarnissaq? Tassa uanga siullermik inuusuttuaraallunga soqutigilerpara soorlu paasiartuinnarlugu aamma ilinniarlugu naggueqateqarpugunngooq. Canadami Alaskami Chukotkamilu. Taava assut qamuuna imaattoq. Soqutiginninnera annertusiartorpoq. Tassaana taava ataatsimeersuarnik siullerpaaq 1977-imi Alaskami ingerlanneqarami. Taava aasivinnitta nalaani puigut tikikkami. Qullissanut taava saqqummiussuaq ataatsimeersuarnik taanna. Imaat oqaluttuaralugu. Tassa naggueqatigiit aatsaat ataatsimut kattutsik ataatsimeersuarnerugamikku. Taava tassa taamaniliilluta soqutigilerpara taava imaattoq. 80-imi imaanna ataatsimeersuarmata tassa 77 kingorna ukiut pingasut piareersarfittut imaat atorneqarami. Taamanikkut landsrådiusoq aamma akuullugu aamma aningaasaliisunut ilaalluni Knud Rasmussen Højskole ilaallu ilanngullugit Roobakkut inuppassuit. Taava taassuma ataatsimeersuarnerup 80-imi kingorna aamma qamani Qooneqqaani aasigatta. Taava tassa taamanna aamma Alaskamiut qilaatersortartorpassuit aamma taqqamunga ilaapput. Taava Hans Pavia oqarsinngikkaluarlunga taamani tassa siullerpaamik siulittaasoorilerparput. Taava atorfinni tussarsiulermat taava qinnuteqarama atorfinippunga 81. Ukiut marluk qaangiuppata ukiut 40. Assa. Ukiorpassuit. Taava qassinik ukioqarsimassaanga, asa. Oh, sorry. Minus. Aap. Ja, massakkut allarluinnarmik takusaqassuugut tassalu Taxasi. Takanna. Joopi, illit eqqarsaatiginikuunngiliuk kisartumik nammineq sananissaq? Aarhusvaa. Ja. Qaa sanassaaq? Qanoq torrak? Taava qanoq? Qanoq oqalussagatta? Taxasi 69. Qanormaa normoqarpugut? Ulloriaasaq 69, ulloriaasaq ila. Yes. Oqaasissai tulleriiaarnerit. Qanoq oqassagatta? Taxasi tamaavimmi atorneqarput. Sianeqqiinnassaasi taamannak. Ila. Kisianni sumiorpalulluta. Kaa, illit sumiorpaluut nuannarineruigit? Maniitsoq. Tikikkagut. Kee. Qaa, uti. Naamik, taanna atornagu. Sungiusaqqaassaagut. Okay. Maniitsormiorpalupputit. Qanormaa, taxasi. Taamannak, Aa. Taxasi tamarmik atorneqarput. Oqaat imaattarlu. Oqaluttatsillugu. Aa. Taama taxasi tamarmik atorneqarput. Naa, taanna ajorpoq. Alla tullia. Aasiaat. Qanoq ittarami? Aasiammi. Taxasi tamarmik atorneqarput. Tamanna. Tulluanngilaq. Qaqortummiutummi. Qavaakuloorluta. Kaa. Ilaa, tamarmik atorneqarput. Uu, qaa, torrak. Tusaaqqila? Taxasi, ja. Ilaa, tamarmik atorneqarput. Uu. Sianeqqiinassuutit, ja. Aa, Ilulissarmiutummi. Uatsi. Qanormaa oqaluttarpat? Qanormaa? Iluasaarani. Taxasi tamarmik atorneqarput. Tamanna. Pun. Pun. Aa. Siak. Nuummiorpalussinnaavit? Jo. Ingasaall. Qanormaa ittarpit? Taxasi tamarmik. Atorneqaruloorput, ei. Erniinnaq sianeqqiit. Qallunaatut akulaassavarput immaqaluunniit. Aa. Jo. Taxas alle optaget. Aa, naa, qallunaatoorpallaaqaat. Jo, taxas tamarmik atorneqaruloorput. Kingusinneq sianeqqiinnassaat. Kingusinneq ringeqqiinnassaatit. Kingusinneq ringeruluinnassaat. Ila. Sumiorpalussagatta. Qaqortoq taanna torranneruvoq. Aat, panik. Attormiorpalussinnaavat? Ila. Qaqortoq, aat. Qaqortumiinngilagummi. Misiliinnarlugu. Tunumiorpalussinnaavit? Misilissinnaaviuk? Tusaanikuuvoq. Eqqi. Assut. Illit? Qanormi? Qanormaa oqaluttarpat? Qaanaaq. Uti. Piareerpoq. Qaanaarmiutit. Taxasi tamarmik atorneq. Iltunumiutut, iltunumiutut. Qaqortoq. Ilaalai, tamarmik taxasi atorneqaruloorput. Ja. Ilulissat. Iluasaarasi taxasiulikkaarput. Aasiaat. Taxat tamarmik atorneqarput. Tunumiusut. Naamik uanali. Nuummiusut. Taxasi jo, tamarmik atorneqaruloorpoq Batman. Erniinnaq sianeqqikkisi jo. Nuummiusut. Aa, Maniitsormiusut. Qanormaa? Tikikkavit. Aa, tikikkavit. Taxasi tamarmik atorneqarput. Taxasi tamarmik atorneqarput. Kingusinneq sianeqqiinnarisi. Tassa ilaannaammat. Ingasaat. Kaa takussavat? Panikkussaannaq atagu. Uu. Taxartitsigaangama taamaallaat taannaannanngortarpunga. Uu. Taava piumaneqaruloortarpunga. Aa. Ingasaat. Qanorluunniit. Ilami profiisaanama uanga. Qanoq, taxacentralimi ukiut qassit immaqa atuarnikuuit? Tallimat. Sooq illimmi? Uanga taxartitsisartunngorniarama Kofoeds Skolemi ukioq ataaseq atuarpunga. Ataasiinnaq. Soorunami taava uanga tallimarsuit. Immaqa allaffissornerup tungaatigooriarmat. Aa, ila. Aamma nalunartarnermi soorlu qanoq tigussanerlugu. Uku qanoq ikittarnersut soorlu. Ilumoortumik nalunaruloorpoq. Immaqa uffa taakkuunngitsoq systemiajuna. Suna system? Ingerlaannaq. Ja. Paasiviuk? Kaa. Isiginanga panik. Eqqumiillaraangavit. Qaa, sooq? Ukiut qassit taamatut pikisarpit? Apersortikkamali. Aa. Soorunalimi taamaattuaannartutit panik? Qanoq? Taamatut isigisaramma soorlu eqqumiitsunga. Aal eqqumiinnanga. Eqqumiipputit. Tarrarsuit imminut isigiinnaavikkukku allanngussaaq. Tassa taama eqqumiitsigivutit. Kisianni torraqutigeruloorpat. Aa. Aa. Illit pillutit suliinnaavissaanga. Panik. Qujanaq. Karsi Bingo. Unnummut Uummannameersumik, Uummannap eqqaaneersumik Uummannameersumilluunniit Karsi Bingortoqartussaavoq, kinamitaavaana Karsi Bingorniartoq? Hallo. Hallo. Aluunnguaq, kinamita oqaluppara? Jenny Dorthe Sigurdsen, Uummannami. Hej. Karsi Bingop ingerlaasiaa nalunngiliuk? Aappi. Taamaappa immaqa aallartiinnarutta, kisitsimik taasiinnassaatit etsit to-luunniit. Etsit. Aap. Taanna imaqarpoq, aajuku 250 kronit. Taava. 1000 kroner uku arlaanniippoq. 250 kroniutit 1250 kroninngortissinnaavat. Sorleq toqqassuiuk? To. To. Ta, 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 ta. Aa, imaqarpoq. Yes. Taava takkuk, aajuku 250 kronit annaasinnaanngisatit. Aap. Taava kisianni uani unioruit una 1000 kroner annaassuat. Kisianni eqqorukku 2750 kroner uteqalissuutit, ooreerpassuupput. Taava qanoq perusussuit, ingerlaqqissuit imaluunniit? Ingerlaqqissinnaavunga. Torrak. Taava kisitsimik taasiinnassuutit. Etsit, to, tre-luunniit. Tre. Tre. Ta, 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 ta. Ai, imaqanngitsoorpoq. Ai, ajoqaaq, kisianni aajuku 250 kroniutitit, pilluarit, qujanarlu peqataagavit. Ja, qujanaq. Bye. Bye. Ja, tassalu unnummut Karsi Bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 1717 unnuk 3 aallartippoq. Unnuk to-milu makitaasoq tassaavoq Magdalene Kruse Saqqaminngaanniit. Pilluarit. Aatsaannguaq unillatsiannginnitsinni naggueqatigiinni tassami inuit eqqaallatsiarpagut, ICC-li præsidentiuffigivat. Erna, illit naggueqatitsinni naapitseqqaarnerit eqqaamaviuk? Qangaasimassanerpoq. Nuummi maani. Hinnariattakkut tikeraartut. Alaskamiut. Isak Qajuuttakkut, Daily Samboolu. Massakkut ICC præsidentia qaffasinnerpaaq. Daily Sambo. Taamanikkut naapippara maani Nuummi. 80-imiusimassaaq. 81. 81. Eqqaamanngilara. Aa. Taakku siullermik ilaapput. Inuit nuannersut, inuusuttut. Suleqataarusuttut aamma naggueqatigiinni. Tassa Daily inatsisilerituunngorluni massakkut siulittaasuunerpaanngorpoq. Illimmi naapitseqqaarnerit eqqaamaviuk? Meeraallunga. Tassa Qaqortumiulluta, sunaaffa Akilinermiut nunatsinni tikeraartut. Taava immikkut angerlarlugit immaqa nakorsat angerlartut tamakku GTO angerlartiginngillat. Qaqortumik tikikkamik alutorsarfigerujussuarpagut, tassa taamani eqqaaleqaara tassa naggueqatigunngooq Akilinermiut tikileqaat. Taava tassa meerarpassuit ussallugillu, niuffiorlugillu, tikinneriniit majuartut malersorlugillu, alutorsaatigeqaat. Taakku naggueqatigiit. Qasigiannguanilu aamma Aasiannilu pigaluarput. Kisianni uanga eqqaamanngilara takusimanera. 1950 naalernerani immaqa. Qassi 59-imi. Soorlu, ja. Soorlu uanga takusartakkakka malillugu ICC-mi peqataasartut imaluunniit arlaatigut taamatut eqeersimaartut ukiorpassuarni peqataasartutut tassami isigisarpakka. Aamma taamaappasippoq. Kisianni unaana eqeersimaartuuneq ila inuiaqatigiit iluanni politikeriunngikkaluarluni immaqaluunniit imatut annerusumik qalipaasersortuunngikkaluarluni eqeersimaartuunissaruni inuiaqatigiit iluanni qanoq pingaaruteqartigisoq? Isumaqarpunga pingaartorujussuuvoq tassa, soorlu assersuutigalugu soorlu 70-it naajartorneranni nunatsinni alloriarnissaq, qanoq tassa namminersornerulernermik eqqussinissamik alloriarnissaq, imaattoq qanilliartulermat eqeersimaartoqaqaaq. Aamma imaattoq, soorlu paasitsiniaanerit allallu ingerlanerisa nalaani. Uanga eqqaamasarpara aamma Qaqortumi ikiuuttarpugut plakatilersuilluta allallu. Aamma taamaliortarpugut inuppassuit soorlu aasaveqassatillugu. Imaat allaat angunikuuarput sineriak tamakkingajavillugu tassa illoqarfinni nunaqarfinni aasivilerisumik pilersitsisut. Tassa inuit kajumissartut naapertorlugu, piumassusertillu naapertorlugu namminneq suleqataanerat inuiaqatigiit pinngitsoorsinnaanngilaat. Isumaqarpunga immaqa ukiuni kingullerni assigiinngitsutigut taamaattoqarpoq peqatigiiffigippassuit pilersaarnerit neqarnikuupput aamma soorlu meeqqanut tunngasut ilaat ilanngullugit allallu massakkut avatangiisit illersornissaat pingaartinneqartorujussuuvoq aamma silap allannguiartornerani tunngassuteqartoq. Taamaattumik neriunartorujussuuvoq tassa inuusuttut qaa ingerlaarsorniaritsi tamakku uagutsinnuunnaanngitsoq aamma nunarsuarmi tamarmut sunniitussaapput aamma inuusuttut peqataanisi tamakkununnga tanngassimaarnaqaat aamma nuanneqaat. Isumaqarpunga eqeersimaarluni malinnaalluarnissaq pingaaruteqarluinnartoq. Ingammik massakkut nunarsuarmi pissutsit eqqarsaatigalugit aquttut taama naatsorsuussassaanngipajaartigisut pissaanilissuit, aarlerinartumik inissisimaffeqarpugut uagut kalaallit. Taamaattumik inuusuttunnguit kikkulluunniit tamatta eqeersimaarluta pissutsinut malinnaaniarta maaniinnaanngitsoq nunarsuarmi tamarmi pisuni. Allatut ajornaqaaq. Aamma nunarput ilaa paggattorujussuanngoriataarsinnaagamikku inissisimanera pillugu ukulu iluarluanngitsut akornanniilluta. Suu. Aamma una ukapaatitaannginnissaq pingaartorujussuuvoq. Jaa, taamaalluinnarpoq aamma ulluni makkunani aamma tassami piffinni kingullermi maannakkullu aamma Issittoq isigineqartorujussuanngornikuugami. Allaat imaattoq sakkussalersorneq annertusiartorluni soorlu russit aamma Amerikkarmiut akornanni. Taamaattumik uanga allaatinnut ajorpara tassa sorsunneq nillertoq uteriartuaaqqilersoq. Aarlerinartoqaqaaq taamaattumik uagut ICC-minngaanniit ataatsimeersuaratta kingullermik aalajangiussat ilagivaat anguniartariaqartoq Issittoq nunarsuup assingani eqqissinneqarfittut suaarutigineqassasoq qaqugugaluarnersoq. Taava ungasaatsikkaanni inuusuttunut qanoq peqataatinnerusinnaavagut ullumikkut? Immaqa taamanikkut soorlu ilaa Aasivik aqqutigalugu imaat oqallinneq ammasumik ingerlasorujussuuvoq. Massakkut imatut ataatsimoorfeqarujussuarpallaaq immaqa Facebookki eqqaassanngikkaanni ilaa imatut annertunerusumik sinerissami tamarminngaanniit peqataaffigineqartumik oqallinnerit piunngillat ullumikkut. Qanoruna oqallitseqataatinnerusinnaavagut inuusuttortanut? Isumaqarpunga taakkua ukua social mediani taaneqartartut Facebook ilaanni ullui. Pingaalaartorujussuuvoq. Suu. Tassaana imaattoq ippassaanikkut soorlu taakku plastikkit sammineqartorujussuupput. Nunatsinniinnaanngitsoq nunarsuaq tamakkerlugu pisariaqarmat. Taava tassa pisortat taama iliuuseqarniarlutik ippassaanikkut aalajangerput. Taanna eqqarsaatigalugu qanoruna iliorniassagutsigu ICC. Taava eqqariataarakku taanna plastic not so fantastic. Aap. Taakkua allaffigakkit kajumillusaarlugit suleqatigiinnissamik. Imaattoq inuppassuit nuannaarlutik 200 sinnerlugit akipput. Aamma inuttaqarsimagamik 3000 sinnerlugit tassani. Aap. Taamaattumik aamma taakku aktivismiupput. Tassa. Socialimik. Suu. Taakkua mediat ilaa. Kisianni aamma saqqummiisumik taava kinguneqartitsisarlutik. Soorlu inuusuttut taakku ullumigooq akerliussutsimik takusitsisoqassaaq. Pisariaqarpoq inuiaqatigiit. Ii. Isumaqarpunga aamma ila Facebookikkut taakku ajunngeqaat. Aamma taakku researcherfigalugit tusagassiuutit aamma eqeersimaarnerusariaqarput, imaat paasileraangatsigit ila nutaarsiassat amiilaarnartut meeqqat inuusuttut qanoq pisut. Isumaqarpunga radio TV-lu annertunerujorujussuarmik tamatumunnga peqataasariaqartoq. Soorunami aamma nuannaartunik aallakaatitassianik inissaqassooq. Kisianni aamma taakku pingaartorujussuuvoq ammasumik nunarput tamaat eqqartussallugit. Ingammik oqaatsitsinnik, ila aamma oqaatsinnik atorlugu. Ilumut. Suu. Aamma arlaatigut qeqersimaarneq immaqa oqallinnikkuinnaanngikkaluarpoq immaqa aamma nipilersornikkut. Soorlu immaqa nipilersoqatigiit peqataaffigisimasatit eqqaagaanni sumikkut. Aap. Qeqersimaarneq aamma tassaniippoq. Taalliorneq. Taalliorneq ila eqqumiitsuliorneq soorlu. Peroriartornitsinni taanna tassa pingaartorujussuartut. Aamma uanga uani maani ilinniarfissuarmi ukiut sisamat ilinniartuugama, ilinniartuugatta uagut nalikkalu allarpassuillu sineriak tamakkerlugu katersuineqartarput. Ilinniarfissuarmi najugaqarluni imaannaanngitsoq nuannersorujussuit. Taamaallaat eqqaamasarpakka perorfikka aamma ilikkagaqarfikka pissutigalugu susoqartuaannavittarami. Soorlu nipilersornikkut. GSM-i, sporti GSS-i taavalu aamma peqatigiiffeqarpugut Ikinngut taavalu aamma aviisiliortarluta. Soorlu suliassanik, soorlu ilinniagassat avataasigut suliassanik amigaateqarneq ajoratta silamilu. Taavalu aamma taamani ilinniarfissuaq qujanartumik nipilersuuteqarami. Taava tulleriiaat sungiusarsinnaasut taava weekendit tamarsuaq nipilersortarpugut aamma imaattoq ataatsimoortitsinerni qititsitsinerni ilaallu ilanngullugu. Suu. Erna illit sumikkut qanoq eqqaamasaqarfigaagit? Kammatoqarsuakkaakku. Københavnimi aamma Danmarkimiiqatiginikuuakka taakku aallarteruttornerisa nalaani. Tassa pikkunaqaaq, naa, ilumut taamani sumikkut saqqummeqqaarmat. Ingammik Københavnimiitilluta nipilersoraangamik nuannattaqaagut. Qanoq qisuariarfigineqartarpisi taamanikkut? Aamma nutaajuikkami tassa taamani Kaatsaat kalaallisut soorlu rockimik nipilersorneq kalaallisut taasalerlugit, soorlu Malikkut Peerikkut taalliaat atorneqartalerami. Soorlu ilaarsiinerani erinnat nammineq suliat taallat nammineq allatat ilaallu. Taallat pikkunartut sakkortuut ilaa. Taava tassa tamatuma eqeerartuaalerneq aamma naligiimmik ilaa. Taamaak. Taamaattumik nuannisartaqaagut aamma. Soorlu paasisinnaallugit, soorlu aamma pigisutut illugit nipilersoqataaffigalugit. Kisimiinnata. Ilaa aamma allat taamatut misigisaqartut. Aamma tusarnaartut qittattullu ilaa peqataasarami. Soorlu ataatsimoorsuaq nipilersuutaa festertarpugut imaannaat nuannersut. Suu. 70-ikkut aamma aallartinnera nuannerneqikkoqigami. Tassa tasaammasarpara taama. Peqquffissuaq. Aap. Suu. Ja, erniinnannguaq Facebookimi apeqqutisi saalivippagut. Yes, apeqqutisi saannilerpugut, aajuna apeqqut siulleq tamassinnut. Marianne N. Frederiksen, taamanerniit ullumikkumut inuuneq qanoq innerutippisiuk? Arlarsi kinaat akuersinnerpa? Immaqa allanngornerujussuummata. Soorunami massakkut utoqqartut pingaartumik uanga, uanga 67-inik ukioqarpunga, taaneqarsinnaavunga, paneqarpunga, taava ernutaqarpunga, angajulleq Aajup 19 ukioqarpoq, taava nukarliit qulit missaanni ukioqarpoq. Soorlu ilaqutamaarneq taanna soorlu qitiusorujussuuvoq aamma pinngitsoorneqarsinnaannginnami. Soorlu aamma ulluinnarni inuunerit imannarsuaq soorlu nikukalasarnigut, susarnigut ilaa taakku annikillipput. Taama uanga malugisarpara ilaa, inussiorneq. Eqqissiorneq. Soorlu aamma, soorlu ilaannikkut soorlu nalunaarfigineqanngikkaanni, sianerfigineqanngikkaanni, okay, taava ajunngilaq, taava tassa. Kisianni soorunami kammalaatigigaarallit assigiinngitsutigut naapinngitsoorneq saperparput. Qaam ila akuttusuumik nereqatigiillutalu aliikkusersoqatigiittarput. Tassa ajunngilaq ullutsinni inuuneq akuerinarpoq. Allatut ajornartumik kitsillu allallu aperisuguata. Tassa ajunngilaq. Aa, una aamma nuannertorujussuuvoq. Anitsikunnak, Aluukkut, nerisassanik suna mamarinerpaavisiuk? Taanna immaqa kitilaariarlunga peqqutaata sinnera ingerlateqqissuara. Qilalukkamat. Aa. Uanga tassa uanga avannaaniit Issuarsunniit mattannattaratta. Ukiut naallugu pissatsinni tassa peqartuaannarpugut soorlumi. Soorunami aamma nammineq igaat kalaalimerngit. Talerooq. Aalisakkat aamma. Assigiinngitsutit igalugit nalissaqanngillat. Aa, nuannersorujussuarmik apeqqutinik ilasimagamiuk. Hjalmar, nipittusarneq. Erinarsortarpit? Erinarsortaruit qanoq tusarneq? Frokosteraangatta erinarsortarpoq. Arpertarpoq. Aa, taava Hans Carsten Kruse aamma aperisimavoq. Angalanermi misigisaq nuannernerpaaq sunaava? Angalanerpassuit. Nuannersuupput tamarmik. Angalanerit. Immikkoorteqartarput tamarmik. Ja. Kisianni kiisami uanga ukiuni kingullerni, soorlu, sivisulaartumik kisimiinnerup uanga nuannarigaa. Kisimiillunga, angalaneq aamma nammineq naalagaallunga, nammineq qasuersaarnissaq, nalaassaarnissaq, neriartornissaq, sunissaq nammineq naalagaaffigaat. Taava misilikkakku Thailand avannaani, kujataaniunngitsoq, qaqqartuumut. Ja, angalasarlunga. Pingajussaa, qasuersaarfigalugu nuannarisorujussuuara. Ilaannikkut aamma najugaqartarami nunap iloqqaavisa soorlu kursertarfiani, neriniartarfiutigisut. Angerlarsimaffippalaartorujussuuara taamaalilluni soorlu inuit ilikkarlugillu. Taava feriani naallugu kamillaangaq soorlu. Joo. Suna tamarmi kiaatsunnguamik ingerlasoq. Tunnartorujussuutikkakku taava tassa ueriffigivara. Uanga maani tunnganiartarama. New Yorkimukaakuleraluallarama nuanneqisoq. Assorsuaq New Yorki uannut naleqqukkaluarpoq. Temperamentinni. Aa. Kisianni inuusunnerugaluaruma immaqa nuukkusulaassagaluarpunga New Yorkimi. Nuann. Taava aamma Markus Poulsen ilinnut apeqqut. Erna, meeqqanoortitsinermi suna nuannarineruiuk? Meeqqanoortitsisarallarama, oqaluttuanik ujarlertarpunga tegnefilmit, siunertalinnik oqaluttuallit soorlu ilaa tigussaasumik. Ja, oqariartuut oqaaseq nuannarivallaanngikkaluarpara. Aa, kisianni okay, aap. Paasinarpoq ilaa oqariartuutillit. Sanalluakkat. Ja. Margrethe Geero, tamassinnut sumi aasarsiussamaarpisi? Uanga maani aasarsiorusoqaanga, kisianni imaassinnaavoq Danmarkilialaartunga. Uanga tassa eqqarsarpunga sivisunermik nunatsinniisallunga. Kisianni aasalaartussaavunga juulimi. Taava. Aa. Kisianni aasaq annerusumik maani atorniarpunga. Carl Peter Olsen Motzfeldt aperisimavoq: Hjalmar, suli K33-uit? Soorunami. Aap. Aamma aana. Charlotte Sandgreen aperisimavoq: Asimiittarussi suut piliarisarpisigit? Angallateqarnikuugaluarpugut maani Nuummi kammalaatigut angallateqatigigalugu. Kisianni piareersarutigu upernaakkut aallassuugut. Aa. Utisuugut kialereersila. Taamaaligatta tuninikuuarput. Taava massakkut allanut ilaalluta, angalaaraangatta paarnat. Uigaana aatsaat ukiut 30 aappareerlunga pileriallarakku nuniffarittorujuuvoq paarnat. Tassa taamanili taanna nuniattunngorami. Ima taava nunap pissarititai. Taava assigiinngitsut, tassami kalaalimineerniarfik atortorujorujussuuara uanga ullut tamangajaasa alakkarpara. Kalaaliminertuinnartungajaagatta. Aa. Taamaaliupput. Aa, tassalu apeqqut angumerisinnaasarput kingulleq. Massakkut nipilersortunik tusaqqinnariarta. Tasikumiputtarunnaarpunga. Mikinermit anginermut, mikinermit anginermut. Sikumiputtarunnaarpunga. Taanna qanitara ara qaqugumut pigissallugu. Teqeqquanit qamasoq utaqisoq. Teqeqquanit qamasoq utaqisoq. Hai, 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 arparujutarneri. Putasuusisarai. Timmiallutarneri. Putasuusitigi. Hai, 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 arparujutarneri. Putasuusisarai. Timmiallutarneri. Putasuusitigi. Hey, hey, yeah. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Unnuk 3-milu makitaasoq tassaavoq Dorthe Josefsen, Tasiilaminngaanniit. Massakkullu unnuup ingerlanerani 1717-imut SMS-ersimasut akornanni makitaanikut aningaasat eqqungassaat makitsissutigissavagut, siullermillu unnuk 1-imi makitaasoq Arnarulunnguaq Hermann Zeeb, Uummannaminngaanneersoq, illimmi taqassinnassuit? Pissanganaq. 6.000 kroner. Unnuk 2-mi makitaasoq Magdalene Kruse, Saqqaminngaanniit, illimmi taqassinnassuit? Magdalillu eqqorpai. 10.000 kroner. Tassa imaappoq unnuk 3-mi makitaasoq Dorthe Josefsen, Tasiilaminngaanneersoq, illit 4.000 kronerinnapputit. Pilluaritsi. Ja, Hjalmar Ernalu, naggasiinialerpugut. Ilisarisimasassinnik attaveqarnikuuvugut, taakkulu ilissi pillusi oqaluttualaarnikuupput. Siullermik Hjalmar illit ikinngutit sumikkunilu nipilersortuugassi producerersi Carsten Sommer imatut oqaluttuarpoq. Kammalaatigiulluta angalalluta Frankrigimi Cannesimiikkatta. Tamatta oriutigut Hjalmarip kontuanut ikivagut. Tassami Hjalmar ima Visa-kortiuteqariarmat. Orini allorniarluta automatiliarpugut, ilami kontantiutaarukkatta. Hjalmarip kortini ikivaa automatimut, kortialu iitippallalluni. Tassalumi orini tigusaqarsinnaajunnaarluta. Ullullu pingasut tulliuttut oriuteqannginnatta receptionimukallattaavugut assigiinngitsunut tamurugassatsinnik pilaarniarluta festeqattaaginnarlutalu. Qanoq eqqaamasaqarfigaajuillu taanna? Eqqaamaqaara taanna. Imaattoq soorunami ajoriallannaraluarluni kisianni, tassa taama Cannesimi, Miitammi taasarpaat Nuarsuaq tamakkerlugu nipilersugassiat nutaat ilaat ilanngullugit saqqummersinneqartarami. Taava ullut tamaviisa imaattoq receptionillu sorpassuillu qaaqqusaaffigisaratsigu. Tassa qaarsillaavillu nerisarpugut taakkununnga. Aamma nuannisarnerput allanngunngilaq. Taanna aamma assitaqarpoq, assitaatut takulaariartigu. Qassinik ukioqarpit taamani? Maj 16, sagde jeg. Ukiorpaalussuit matuma siorna. Ja. Aap. Og 30, 40. Ja, Erna illit. KNR-imi suleqatikutit Nathan Biilmann aamma Niels Pavia. Imatut oqaluttuarput. 1997-imi dronningikkut tikeraartut malinnaaffigalugit sakkutut umiarsuaraannut Tulukkamut Nanortalimminngaanniit ikivugut Kullorsuup tungaanut ilaaffigissallutigu. Taamanikkut Nuumminngaanniit avannamut aallaratta anorersuartorsuaq iluamik napaffiunngitsoq, soorunami aalaqaluta inuillu merianngorrallutik. Pileriarparput Erna nerrivimmut puuguttanik ilioraasoq. Sunaaffa pannakaaliorsimalluni sassaalliutiginiarai. Imaallaat anorersuartuni pannakaaliorpugut. Pannakaatuuppugut. Illit qanoq eqqaamasaqarfingajuk taanna? Tassami taamani aalangaaratta ila. Issiasinnaanatalu siniffitsilik nalasinnaanata sussuugumi. Taava ataatagami umiartortuugami ila uanga sungiusimagakku. Asu. Taava imaattoq. Berlingske Tidende assiliisua inuusuttoq Bjarke Ørsted. Taannalu isumaqatigiikkatta pannakaalioqisaq. Igaffigasiat apereriartik ilaana pannakaaq qassiunerpa. Panna, siatsiviit. Qassiunerput kiisami ilimi aalatsigatta citronilerlugit. Pannakaarparujorujuit qalakkatsigu imaaliallaat. Avunga imaaligutta, avunga imaali. Taava imaattoq. Angallatit inuttaanut allaat tamaasa pannakaallerfigaa. Nuanneq. Suu. Nuanneqaaq. Hjalmar Dahl aamma Erna Lynge. Unnummut peqatigisinnaagatsigu qujanarujorujussuaq oqaluttuarfigalutalu. Nuanneqaasi assut. Ilissilu nuanneqaaq. Qujanaq ilissilu. Qujanaq. Ilissilu isiginnaartut unnummut qujanarujussuaq. Eqqaamallugu tulliani Unnungiaq aallartippat, tassa juunip arfineq-aappaani Unnungiap kingulliup tullia aallakaatittussaavarput. Tassanilu aallartikkutta unnummut eqqorneqanngitsoortut Karsi Bingominngaanneersut 4500 kronit makitsissutigisassaavagut. Taamanikkussamullu takussaagut. Unnungiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu.